Hello, do you hear me? Okay, wait a second. All right, good. แป๊บหนึงนะครับ เดี๋ยวเทสเสียงก่อน one two three one two three ได้เสียงชัดเสียงดังฟังชัดนะครับ ค่ะ Okay, so what's your name again? You are Nest, right? Nest, Yes. Nest. Yes. Okay, good. Okay, so I am teacher Dodo, or you can call me P Dodo, right? So basically, that we've been discussed last week, right? For you are going to study with writing course, but teaching would be in English, right? Okay, so basically here it's kind of like I just want to show you some interesting idea about writing course first, but it's not that really hard. I just want you to make it understanding first, okay? All right, so first of all, so I'm going to give you, I just shared this slide for you already, right? Did you get it? Yes, I get it. Okay, good. So this is a writing course. So basically it's all about like how to write an essay or how to write a piece of writing when it comes to, do the writing test. Okay, basically it's all about like maybe IELTS test, TOEFL test, or even scholarship test for writing, right? So basically here, I just raised a topic for you first. Okay, this one is kind of like we need to identify the essay question first. Okay, let's think about that. So the questions ask you that you have to think about this question. Okay, I'm going to give you for 1 or 2 minutes to read for this slide first and then try to make understanding with this sentence, okay? Yeah. Again, please. Okay, so this is maybe the question, right? So what I want you to make your understanding from that paragraph. Let's say many people believe blah blah blah. Okay, and then you can explain your understanding to me. Do you understand that? It means you I write my opinion, right? Yeah. So for this slide, right? Do you understand the question? Okay. If you understand, you try to explain it. But if you don't, I will, explain it to you. Okay. Yes, yes. Okay. Right. So the question here, right? Step number one for writing process is that you need to identify the essay question, what you understood or what do you understand with that questions. Okay, so basically here, okay, let's say many people believe that women, right, make better parents. Is that right? Parents than men. And that is why they have the greater roles in raising children and some societies. Okay, so others claim that men are just as good as women at parenting. So basically, the question asks you to understand between the two group um, of people. So basically, women and men, right? Women are considered like they might be a good trait for parenting, right? But for men, they are going to. I would say that men are equal to do a good way at parenting with women as well, right? So the question asks you write an essay expressing your point of view. Okay. So what do you think about it? Just list it down first.
based on your opinion, because I'm going to lead you the question type and how to answer for this essay question. Okay. And the second thing is that give a reasons for your answer and provide relevant example and experience you might have. Okay, so what you need to do is that write at least 250 words. Okay, but don't worry about the instruction here. I just want you to understand the question type first. Okay, I got it. Okay. So do you think, okay, my question is that, do you think women can do better than men in terms of parenting or raise their children? เราเข้าใจคำว่า parenting ไหมครับ So do you understand that? อ๋อ เหมือนแบบ คือแบบ ดูแลลูกฟีลนั้นนะฮะ อ่า ก็คือหมายถึงว่าคือโจทย์มันจะยากนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรเราต้องเรียนยากๆไว้ก่อนเนี่ยถ้ามันไม่เดี๋ยวคือพี่พยายาม raise ขออนุญาตพูดภาษาไทยก่อนนะครับพี่พยายาม raise essay question ให้หนูเข้าใจก่อนนะครับเดี๋ยวจะ lead ให้ว่าต้องเขียนประมาณไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเรียน writing เนี่ยต้องมีการบ้านหนูต้องไปฝึกทำเพิ่มที่คุยกันนะครับประมาณนี้แต่ว่าตัว question มันอาจจะยากๆหน่อยนะอันนี้คือไม่เป็นไรใช่ไหมครับเดี๋ยวถ้าไม่ get ยังไงก็ถามได้นะครับโอเคพอดีว่าซูมพี่มันนั้นน่ะกล้องมันไม่ดีก็เลยแบบไม่ได้เปิดกล้องไม่เป็นไรเนาะ alright so ทีนี้เนี่ย my question is that do you think women can do better than men when it comes to talk about parenting ความหมายคือว่าเฮ้ยเราคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยใครเลี้ยงดูลูกหลานได้ดีกว่ากัน คำถามแอบแรงนิดนึงนะครับ alright I should to write or speak to. You can list your idea first, and then you try to speak with me. I mean, you can take note a bit, and then try to explain what do you want to say. Okay. Okay. So do you think it's difficult for you? Maybe you can list the benefit of your mom, right? Or let's talk about like the relevant thing that we are going to talk about parenting today. Yeah. Okay, good.ปกติเนสเรียนกับคอมพีส่วนตัวหรือว่า iPad ครับเรียนกับ iPad ค่ะiPad ง่ายเลยมัน take note ได้นะครับ
เปิดเทอมมากี่วันแล้วครับเนี่ย เปิ เปิ ด ดเทอมยัง เปิดมา ว่า สอ ยัง ง เดือนแล้วค่ะ อ๋อ2 เดือนแล้วเหรออ๋อ ใช่ค่ะ โอเค good เป็นไงบ้างที่โรงเรียนแฮปปี้หรือว่าเรียนออนไลน์ครับช่วงนี้ เรียนออนไลน์ค่ะ อ๋อออนไลน์แต่ว่ามี in class เมื่อไหร่หรือว่าไม่มี มีทุกวันเลยค่ะ อืมโอเค ก็ต้องรอเนอะสบายใจไหมเรียนออนไลน์หรือว่าแบบอยากเรียนในคลาสมากกว่า เรียนในคลาสมันจะเข้าใจกว่า จริงเหรอ โอเค ยากไหมครับสำหรับคำถามนี้ ก็คือหนูสามารถแบบ explain ได้แต่ว่าหนูแบบเขียนแบบว่าไม่ค่อยได้อะค่ะ ไม่เป็นไรก็คือคือพี่โดโดเนี่ยจะให้เราเนี่ยdiscuss กันก่อนเพราะว่าอย่างนี้นะครับ so when it comes to talk about IELTS writing test in the real exam right especially proficiency test okay so basically what you need to do is that the idea has to come up first so it means that your writing ability comes second หมายความว่าตัวแรกเลยก็คือเขาจะดูไอเดียก่อนสมมุติว่าหนูจะต้องสอบชิงทุนนะ let's say ว่าสอบชิงทุนหรือว่าสอบ IELTS อะไรก็ตามแต่นะครับคือตัวไอเดียเนี่ยมันสำคัญมากดังนั้นเราอยากให้ generate ไอเดียหรือว่าแบบใช้ไอเดียให้ออกมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยค่อยมา correct ในเรื่องของ writing นะครับเช่นคำศัพท์ได้ไหม grammar ได้ไหมหรือว่าการ write paragraph อีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าแบบ sample มันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวขอสไลด์นี้ก่อนนะครับว่าแบบเป็นยังไงบ้างโอเค นะคะ finish all right so what do you think about parenting between the two male and female in my opinion I think based on family but mostly women are better at raising children than men because women are more subtle and gentle than men but it depends on your family in some family women in my family
men raising children. Women earn money, but for my family, mother will be raising me and my father's sister. My father will be income earner. I think from the passage is depend on family and person. The นะคะ สบายสบาย many family are not the same. All right. Okay. I do agree for some point of view, right? So basically, I'm going to lead you first for some idea here, just because now we can see like lots of people are talking about the same sex and same identity or even same equality. Do you know what the word equality, right? Equality หมายถึงว่าเป็นความเท่าเทียมกัน So the question asks you to make a differentiation or make a differences between two genders. The first one is women and the second one is men, right? So basically parenting here, right now we can see like lots of women are going to work instead of men. By the way, we can say like in the old traditional way, we can see like men have to do work instead of women, and women would stay home and be parenting or keep, home safe, things like that, right? But right now, time changed and the gender identity changed as well. It means that lots of women go to work instead of men. So it means that parenting might be the same in terms of like two gender can do equally. อ่ะประมาณนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าlet's say ละว่าถ้าเปิดโจทย์ถามประมาณนี้เนี่ยสมมุติว่าเราดึงคอนเซปต์แรกจากไอเดียเรานะขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับก็คือว่าเราจะเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงก็ต้องทำได้ดีสิใช่ไหม common sense หรือว่าแบบเฮ้ยผู้ชายก็ต้องทำงานนู่นนี่นั่นไปแต่ทีนี้คำถามพอให้เรานึกอย่างนี้นะครับในเอเซนะครับในเอเซที่เราจะต้องไปสอบการได้คะแนนดีหรือว่าไอเดียต่างก็ตามแต่เนี่ยพยายามพลิกล็อกนิดหนึ่งเช่นสมมุติว่าเขาถามแบบนี้แสดงว่ามันมี issue หรือว่าประเด็นที่เขาต้องการเวทระหว่าง men and women ว่าต่างกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว common sense ถ้ามองตามโจทย์เนี่ยส่วนตัวพี่ก็เชื่อว่า women can do better than men นะครับเดี๋ยวเรามานั่งดูกันว่า sample version ที่เขาเขียนกันยังไงนะครับพี่จะให้ดู outline ก่อนนะ so I'm going to show you the outline for the essay first. The first one is introduction, body paragraph, and we're going to go to conclusion. All right, so here step 2, how to write an introduction here. So basically neutral argument แปลว่าแบบเท่ากันโอเคไหมลองเขาว่าอะไรนะครับลองดูก่อนนะ so I'm going to read for you here. Let's say parental responsibilities and roles are very important for the parents to make their children prepare for the future. Okay? The way a father or mother treat a child affects greatly for his or her future growth, both mentally and physically. Okay? If parents fail to take great care of the children, then those children might go astray and will claim their parents for their misfortune. ช้าๆหน่อยนะครับ Every mother and father love his or her children more than anything in the world, and they expect them to be a great persons and well established in the future. All right. Throughout the human history, mothers mainly take care of the children and do most of the work for the children. On the contrary, men are mainly busy outside the home to earn a living for the whole family. All right. An even sample. So let's say this one is quite simple, but I think it's quite long for you. So what I want you to identify here is that the topic sentence. พี่จะให้เนสเนี่ยหา topic sentence จาก introduction นี้ให้หน่อย รู้จัก topic sentence ไหม topic sentence คือ main idea ใช่ main idea ของเจ้าตัว paragraph นี้ Okay, let's find the main idea first and then
You can talk to me. พูดอะไรก็ได้เนี่ยไม่ถึงบ้านเนี่ย I'm sorry. Okay, so what is your main idea? I think parental responsibility because in passage they say father or mother uh, treat a child effect greatly for his or her future growth. I think this passage is the main idea. Okay, so the topic sentence here is all about parental responsibility, including female and male, right? So basically, when we detect or identify their thesis statement or even topic sentence, you have to look at just only for the first sentence ก็คือให้หาแค่ first sentence นะครับก็คือ parental responsibility and roles are very important blah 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 ไล่ไปเลยถึง future อันนี้คือถือว่าเป็น topic sentence ที่เหลือเป็น supporting detail นะฮะทีนี้สเต็ปถัดไปนะครับสำหรับหน้านี้เนี่ย I just want you to find out advanced grammar ให้เนสเนี่ยหานะครับว่า grammar ยากๆเช่น if clause มีหรือเปล่าหรือว่าเช่น would should could พวก model form มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองหาดูว่ามีกี่จุดนะครับ Do you understand my question? Just find out the complex structure here. Yeah. Okay. กี่จุดครับ How many advanced structure here? มี if clause ไหม I found Yeah. What did you find? if clause
if parents ตรงนะ fail, right? If parents fail to take yes great care of children, then those children might go astray. Astray แปลว่าหลงทางนะครับ and will claim their parents for misfortune. Things like that, right? ไปแล้วหนึ่งจุดมีคำอื่นอีกไหมฮะมีประโยคอื่นอีกปะลองหาก่อน เพราะว่าพี่จะให้เราเข้าใจในลักษณะของsentence ก่อนเดี๋ยวพี่จะไล่สอนทีละจุดเลยว่า if clause ต้องเขียนยังไง connector ต้องเขียนยังไง grammar เดี๋ยวเราเข้ามานั่งฝึกก่อนตอนนี้คือเปิด floor แบบทำความเข้าใจตัว essay ก่อนนะคลาสแรกหนูเข้าใจใช่ป่ะเดี๋ยวหลังๆมาจะเริ่ม practice work hard เพิ่มขึ้น okay so what's more about complex structure here มีไหมอืมตรง might หรือเปล่าคะ then the might student might อือฮึ yes. ได้มีอีกไหมหนูสังเกตว่าถ้าสังเกตนะเดี๋ยวไอชี้ให้ละกัน every ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น every modern father love his or her จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เราต้องเขียนอันนี้เขาเขียน grammar อาจจะผิด every ต้องตามด้วย singular form เดี๋ยวเขามาเรียนอีกทีหนึ่งนะพี่จะให้ detect ให้ได้ก่อนนะครับตัวที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องเนี้ย throughout the human history comma แสดงว่าเป็น phrase แล้วก็ตามด้วย sentence ทันไหมครับสุดท้าย on the contrary อันนี้ก็ถือว่าเป็น connector ถูกไหม connector คือคำเชื่อม right so this is a connector here so when you talk about the different things different ideas so you need to use connectors โอเคนะครับจุดที่เราต้องมาร์กไว้ก่อนนะครับคือ if clause มาร์กไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมานั่งสอนทีเดียวเลยนะตัวที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ subject and verb agreements นะโอเคเดี๋ยวพี่จดให้นะแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ transition จดไป3ข้อนี้ก่อนนะครับ1 if clause 2 as subject and verb agreement แล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็น transitions หรือว่า connectors คำเชื่อมนั่นเองทีนี้อีกคำถามหนึ่งโทษทีนะครับ I just want you to find the advanced vocabulary here มีคำศัพท์ยากไหมครับในหน้านี้มีค่ะมีคำไหนบ้างหนูมาร์กไว้เลยค่ะมี I found it 3 words Okay so what are them มีคำไหนบ้างmisfortune misfortune misfortune แปลว่าหลงทางหรือว่าหลงผิดนะครับเดี๋ยวค่อยมานั่งดู synonym ด้วยกันนะครับอันนี้พี่ให้คำศัพท์ภาษาไทยเทียบ word ก่อน next one would be คำศัพท์คำต่อไปครับมีไหม expect ค่ะ astray ถูกไหมตรง they expect them to be great person ค่ะ alright expect them to be great expect ถูกไหมครับestablish in the future มีอีกไหมฮะแล้วก็ throughout ค่ะ throughout คำนี้แปลว่าตลอดหรือว่าแบบตลอดทั้งหมด throughout นะครับ human history ก็คือตลอดทั้งประวัติศาสตร์ของมนุษย์โน่นนี่นั่นไป mother mentally take เขาบอกคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ดี something like that นะครับแต่ว่าเขาก็พยายามแย้ง on the contrary ว่าเฮ้ย men ก็มีความสามารถในการที่จะ parenting หรือว่าดูแลเด็กได้เหมือนกัน okay do you understand that so basically I just want you to identify the grammar point this is the first one right so we got 3 aspect of grammar point the first one is if clause or if conditional sentence the second thing is all about subject and verb agreement and the third one would be transition or connectors that we can use in the writing and the second aspect is that you need to understand vocabulary in context. Okay, so for some essays, they may have a different vocabulary, different meaning, and different
implication. I mean, different meaning in that context. Okay, so it means that we need to recall advanced vocabulary in order to make sure that we are going to come up with the best way for our writing. Okay อ่าจะเหนื่อยนิดนึงนะหนูต้องใจเย็นๆนะครับแต่ว่าเรียนแบบนี้คือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะครับโอเคหน้าถัดไป next one okay I'm going to show you how to write a body paragraph okay so we've been through the how to write introduction right and this one would be body paragraph okay so let's see here the body paragraph this is not I'm sorry มันต้องเป็นหน้านี้ถูกไหม okay sorry this is not to say that men are not of importance in children caring and they do not know their kids they are most necessary if the children are appreciate fully and roles of both sexes right but women have proven themselves superior parents as a result of their condition their less aggressive natures, and they are generally better to communicate with kids. Men remain busy at their works and have to stay outside the home most of the time, but women have lots of spare time to share with their children. Okay. 3 สเต็ปเหมือนเดิมครับผมสิ่งที่หนูต้องหาคือ1 main idea คืออะไรนะครับ2หาพาร์ทที่เป็น grammar ยากๆนะฮะลองมาร์กไว้ก่อนแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ vocabulary หรือว่าคำศัพท์ยากนั่นเองโอเค หา main idea เลยค่ะ so what is the main idea here men are not of importance in children caring and they do not know their kids ก็คือถือเป็น topic sentence ของตัวนี้ฮะ men are not important of children caring นั่นเองนะฮะมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นถูกไหมครับ advanced structure มีไหมฮะในนี้ so can you find some advanced structure or grammatical structure ยากไปไหมเนี่ย ตรง better ใช่ไหมคะ better to ได้ไหม communicate สมมุตินะครับ advanced grammar เนี่ยพี่จะให้เราดูอย่างนี้วิธีการน้องเนสเนี่ยต้องดูทีละ sentence สมมติหนูดูไปจบประโยค kids ตัวนี้ใช่ป่ะหนูแค่ดูแค่ตัวละ sentence ว่ามันมีอะไรบ้างอย่างตัวนี้เราจะเจอคำว่า if ก็มาร์กไว้1ก็ถือว่าเป็น if clause สำหรับ sentence นี้ถูกไหมฮะใช่ป่ะตัวที่2 transition ที่พี่สอนไปที่พี่มาร์กไว้เมื่อกี้ก็คือว่า so it's all about transition right when it comes to talk or move different ideas for example if you want to say something the same way you can say and additionally furthermore is that right but when it comes to talk about opposite things so you need to come up with but or however things like that okay สังเกตว่ามันจะมี transition but ตัวนี้ okay right แล้วก็มีคอมมาถูกไหมฮะก็ประมาณนี้แล้วก็มี but อีกรอบหนึ่งแสดงว่าคอนเซ็ปต์เนี่ยมันมีการย้อนแย้งกัน is that right so the idea might not be in the same way so what you need to do is that you have to identify the transition here just because it is very important for your writing
เคผ่านแล้วนะครับสไลด์นี้ผ่านไปถัดไป next one ต้องมานั่งฝึกแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อให้หนูทราบคอนเซ็ปต์ writing แล้วก็ค่อยลงมือเขียน Okay, so how to write a body paragraph again? So I'm going to read out loud for you here. From the times they are little girls, right? Females learn about nurturing. Okay, first with girls and later perhaps with younger brothers and sisters. Girls are given the role of careers. Girls see their mothers in the same roles, and so it is natural that they identify this as a female activity. Boys, in contrast, learn competitive roles far removed from what it means to nature. While boys may dream of adventures, girls' conditioning means they tend to see the future in terms of raising families. Okay, girls also appear to be less aggressive than boys. In adulthood, it is men, not women, who prove to be an aggressor of crime and in war. Obviously, in raising children, a more patient, gentle manner is preferable than a more aggressive one. Although there certainly exist gentlemen and aggressive women, by and large, females are less likely to resort to violence in attempting to solve problems. Okay, good. So again, what you need to do is that find out the main idea or topic sentence. The second one is that find out grammatical structure. And then the last one would be find out the most difficult vocabulary that you never seen here before. Okay? I think main idea is female learn about nurturing. Okay, nurturing แปลว่าอะไรทราบปะ nurturing แปลว่าการเลี้ยงดูนะครับการ take care นะสมมติเราจะถามว่า taking care หรือว่า take care เนี่ย so you can use this vocabulary instead of take care หนูใช้คำว่า nurture ได้เลยนะ nurturing right okay so advanced structure มีไหมครับในหน้านี้ลองเปรียบให้หนูหาทีละ full stop แล้วมันจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อกี้เราได้ไปแล้วคือ if clause SV agreement แล้วก็ connectors is that rightเจอตรงประโยคสุดท้ายค่ะ alright what is that audio นี่เหรอใช่ไหมใช่ค่ะ audio ไปแล้วหนึ่งก็คือเป็น transition ถูกไหมครับ although they certainly six gentlemen and aggressive women by and large แปลว่า mostly นะครับคำศัพท์ใช้แทนกันได้ by and large it means mostly หรือว่า all the time นะครับมีปะไม่น่ามีแล้วเนาะคำศัพท์ยากมีไหมฮะหน้านี้น่าจะเยอะนะใช่ไหม Do you think it's much more vocabulary here? Yep. What is that? Competitive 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 ตัวนี้มาจากคำว่า compete หรือว่า competition
เคยได้ยินคำว่า competition เนาะ competition คือการแข่งขัน alright so it means that เขาบอกว่าอะไร boys เนี่ยชอบการแข่งขัน competitive role ก็คือการแข่งขันไปแล้วหนึ่งมีไหมฮะ conditioning conditioning โอเคมาจากคำว่า condition โอเค condition คือเงื่อนไข regulation กฎถูกไหมฮะพวกนี้ condition เงื่อนไข regulation กฎทั้งหมดเลยนะครับ good นะฮะมีไหมฮะเดี๋ยวพี่จะให้เราทบทวนเรื่องคำทรงคำศัพท์แล้วก็เดี๋ยวจะสอน synonym ให้อีกทีหนึ่งดีไหมนะครับแต่วันนี้เนี่ยคือเปิดฟลอร์ให้ดูก่อนว่าตัวเอเซที่หนูจะต้องเขียนให้ได้เนี่ยมันต้องเบอร์นี้ไม่งั้นมันจะได้คะแนนไม่ค่อยดีโอเคมาครับ next one มีไหม vocab aggressive ค่ะ aggressive โอเค aggressive aggression aggress นะฮะตัวนี้เนี่ยมันแปลว่าaggressive ก็คืออารมณ์เขาเรียกว่าไงนะคุกคามหรือว่าแบบภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไงแบบทำaggressive พี่แปลภาษาไทยไม่ค่อยได้เอาไว้นะมันคือคำว่า what's that actually you are very aggressive aggressive แปลว่าอะไรภาษาไทยแบบเลวร้ายอย่างงี้ป่ะharsh yeah something like that okay you can say right มีไหมฮะคำทรงคำศัพท์คำศัพท์ยากนะแอบยากอยู่ adulthood มาจากคำว่า adult ลองแปลสิ adult ก็คือผู้ใหญ่ adulthood แปลว่าช่วงวัยถ้าลงท้ายด้วย hood นะครับมันแปลว่าช่วงเวลานะครับright good แล้วก็ adulthood ตรง violence กับ violence ครับ violence ก่อนนะครับ violence ตัวนี้มันเป็น noun ถูกไหม nce แต่ถ้าเกิด violent nte nt ลงท้ายด้วยnt เนี่ยมันจะเป็น adjective ใช่ปะ violence ก็คือความรุนแรงใช่ right ต่อครับมีไหม attempting ค่ะคำไหนpreferable more สุดท้ายแล้วใช่ปะ violence attempting แหละ attempting ตัวนี้มาจากคำว่า trying แปลว่าพยายามถูกไหม you can try you can attempt นะครับแต่ต้องระวังนะครับ attempt ตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ที่2 version ก็คือเป็น verb ก็ได้เป็น noun ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องเช็คดีๆนะครับเป็นไงบ้างยากไหมไม่ยากนะครับขออีกหน้าหนึ่งได้ไหมขออีกหน้าหนึ่งนะครับ alright so this one is all about how to write a conclusion okay conclusion for the essay may be different for some writing but I would say that if you need to write a conclusion what you need to do is that you just paraphrase or you just write the same meaning with introduction but try to write in different way ก็คือพยายามฝึกพยายามเขียนตัว introduction นะครับแต่ว่าเขียนคนละแบบกันมันจะถือว่าเป็น conclusion okay so look at here okay here we go but if we consider that our women are good for their children and men cannot raise a kid properly then perhaps it would be a partial judgment คำว่า partial แปลว่าบางส่วน judgment ตัวนี้แปลว่าการตัดสินจดได้นะครับการตัดสินit's not there any family where the mother had died or not present again not present and it is the father who takes care of children as well as does jobs outside okay certainly there are lots in third world countries, fathers are comparatively more educated than mothers, and they take care of their children's education greatly. A child needs the affection and caring of both father and mother. ก็คือเขาเชียร์ทั้งคู่ว่าแบบยังไงนะทั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญกับการเลี้ยงดูลูกนั่นแหละนะฮะ All right, so I just want you to find out main idea, complex structure, and then vocabulary.
ได้ main idea แล้วค่ะ So what is your main idea here? All men are good for the children and men cannot raise a kid properly then perhaps it would be a partial judgment ก็เหมือนว่าก็คือก็คือเขาไม่ได้ตัดสินอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเขาเชียร์ทั้งคู่ว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยเป็นไงฮะมีสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกได้ดีเท่ากัน Is that right? Things like that, okay? ทีนี้ advanced structure ที่หนูเจอครับผม if ค่ะ if clause B เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ Okay, good. Next one มีไหมก็มีประมาณพวกแบบการใช้ connectors ถูกไหม certainly พวกนี้ใช่ปะประมาณนั้น พอได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอ move ไปที่สไลด์ที่พี่แชร์ให้เราสักครู่นะครับอันนี้พี่แชร์ให้แล้วถูกไหมใช่ค่ะชื่อหนูสะกดชื่อเป็น NEST ถูกไหมหรือว่าสะกดเป็นอย่างอื่น NEST ค่ะ Okay next right good ทีนี้นะครับอันนี้เป็นลิงก์สไลด์แชร์เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครั้งต่อๆไปแล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ก็จะดึงสไลด์จากหลายๆที่มาช่วยสอนนั่นแหละนะ Okay so what we are going to do today is that ขอสรุปกราม่าหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นไหมสไลด์นี้เห็นค่ะใหญ่ไปนะครับแป๊บหนึ่ง48ใหญ่ไปนะอยู่ขอแค่30พอ alright so the grammar point that we've been studying here today is all about 3 points right the first one if conditional sentence นะ if clause or if conditional sentence the second one is subject subject verb agreement right like the third one would be transition transition หรือไม่ connector เดี๋ยวพี่จะสรุป grammar ให้เราฟังก่อนนะครับเพราะมันสำคัญนะครับขอแค่1ประเด็นแต่วันนี้เราเรียนแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรดีข้อสรุปให้ฟังก่อนนะครับปกติแล้วเนี่ย so basically there are 4 types let's say like maybe 4 type or 5 type it depends right okay the first one is present okay present and reality second one it would be future or ambition possibility the third one it would be present unreal present but it's not happen or impossible okay and then the last one would be past unreal or regret you have to think regrettable is that right regrettable things like that okay so basically if you want to understand the if clause conditional sentence you just memorize for 4 types only this just because maybe some text they may say for 5 types just because they mix from 3 and 4 right but I'm going to say that it's just only for 4 types here present reality it means that it must be happen all the time if plus simple form right okay and then present sim okay let's say present sim here present simple and then present simple this is a structure for the first one and then the second one would be if clause plus present sim okay present sim and then future future simple okay and the structure for the third one would be if past simple right past sim and then would infinitive
So you can remember this if you study at your school. Is that right? But I'm going to say that it's very important for your writing, and you have to control your writing with this kind of structure. And the last one would be, what is that? If and then past perfect, right? And then would have been. Is that right? Would have been. Would have past participle here. Okay, so let's say here it's all about like a grammar and structure. I would say that for the first one, for example, like if, okay, if parents do well on their education, they do well on parenting their children งงไหมมันใหญ่ไปปะหนึ่งนะครับเขาเปลี่ยนเป็น24พอประมาณนี้สังเกตนะครับก็คือว่าพอเราอยู่ใช้ if ตัวนี้เนี่ยมันตัวนี้เป็น present sim ใช่ไหม present sim ปุ๊บนะครับแล้วก็มันก็จะวิ่งเป็น present sim เหมือนเดิมอันนี้เป็น grammar ที่เราต้องทราบโอเคไหมฮะแล้วก็ต้องมี if เข้ามาหรืออาจจะ switch ก็ได้อย่างเช่น parents do well on parenting their children if they do well on their education อันนี้เป็น reality ถูกไหมฮะประมาณนั้นโอเคแต่ถ้าเกิดสังเกตยังไงว่าเป็น present sim นะคะสังเกตยังไงว่าเป็น present sim ใช่ไหม present sim ก็คือ verb ช่องที่ลืมบอกไปstructure อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น subject plus อย่างเงี้ยถูกไหมแล้วก็ประมาณนี้สังเกตรูปเปรียบเทียบดูนะ parents do well on their education do well parents เติม s ถูกไหมมันก็ต้องดูไม่ต้องเติมถูกไหม let's say that if you talk about just only one person so it means that you need to add a s or s here like if she does well on her education right so she will do or she does well on parenting things like that โอเคไหมทีนี้เนี่ย if clause มันต้องมี fix คำว่า if โอเคไหมลองประโยคถัดไปก็ได้ครับอย่างเช่นกรณีที่เป็นเมื่อกี้เราพูดถึง parenting ถูกไหมครับ let's say the circumstance of parenting is debatable if if the parents are lack of experience let's say อาจจะยากหน่อยหนึ่งนะครับไม่เป็นไร spelling ผิด lack ไปเลยแล้วกัน experiences Okay, the circumstance of parenting is debatable. Is debatable is เป็น verb ช่องที่หนึ่งกับ debatable เป็น adjective ถูกไหมฮะถือว่าเป็น present simple ใช่ป่ะเราไม่ต้องไปสนใจคำศัพท์ก่อนได้เราดู structure อย่างเดียวก่อน if the parents lack experience ตัวนี้ถือว่าเป็น verb ช่องที่หนึ่งถูกไหมฮะประมาณนี้อันนี้คือต้องฝึกใช้เพราะฉะนั้นเราต้องเรียบเรียงประโยคก่อนเขียน simple sentence โดยใช้ complex structure ก่อนนะครับซึ่งก็ประมาณนี้ so do you understand เข้าใจเปล่า Yes, I got it. Yep. Got it. เพราะฉะนั้นเนี่ย so I'm going to say that it is very very important for you to recall let's say that I'm going to list the topic that we are going to study for next class as we agreement so we are talking about each and every or some right or those things like that or even neither or I'm sorry neither nor or either or right so this is very important for you just because when you can rewrite sentence like this so it means that you can practice for your writing better
And transition here would be like if you want to talk about positive, okay, and then positive. So let's say it's all about and, right? So you can use more over. Is that right? Let's say for more, okay, in addition, things like that. But then if you are going to talk about the first one is positive, but the second one is negative, let's say, but. So you can use here however. กดผิดแป๊บนึงครับ however อย่างเงี้ยนะ and then nevertheless Joe even Joe ประมาณนี้โอเคไหมฮะอันนี้คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราต้องเข้าใจนะครับอันนี้คือ sample ไปก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วตัว part grammar มันต้องเรียนค่อนข้างเยอะอันเองนะฮะหรือว่ากรณีที่มันเป็น so ถูกไหม so does therefore ลองดูนะฮะ in summary in conclusion โอเคประมาณนี้หรือไม่ก็แบบว่าto sum up ต้องฝึกใช้ให้หมดนะครับเพราะนี่เป็นตัวคีย์หลักนั่นเองนะฮะนี่อีกไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะดีไหมเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยสไลด์นี้ยังไม่เสร็จนะแป๊บนึงนะฮะพี่ฝากการบ้านได้ปะได้ไหมก็คือหมายถึงว่าง่ายๆก่อนนะยังไม่ต้องมีการบ้านอะไรเยอะหรอกคือพี่จะให้เราดูตัวสไลด์พี่แชร์ไปให้แล้วใช่ไหมครับใช่ไหมทีนี้หนูดูไปเลยแล้วกันนะครับคือไม่ต้องอ่านนะสเต็ป5ยังให้หนูดูที่สเต็ป6 review essay 1นะครับแล้วก็หนูหา3จุดที่เราเรียนกันวันนี้ก็คือ main idea advanced structure แล้วก็ vocabulary โอเคไหมตรง model essay 1เนี่ย step 6นะครับแค่ step 6อย่างเดียวเดี๋ยวเรามา discuss one step 6อย่างเดียวนะดูแค่1 2แล้วก็3ตัวนี้ step 7อย่างนะฮะเดี๋ยวเขามาว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคมันจะมี step 7 step 8อีกทีหนึ่งประมาณนี้ก็คือการบ้านก็คือว่าให้ไปหาว่าwhat is the main idea what is the grammar structure and the last one would be what is your you know vocabulary that you never seen it before right okay ประมาณนั้น พอเข้าใจไหมเนี่ยวันนี้เพิ่งเปิดคลาสนะครับพี่ก็บอกว่ายังไงดีก็ว่าต้องรู้จักกันก่อนเนาะจะได้รู้ว่าแบบเป็นไงบ้างปกติหนูเขียนเอเซ่บ่อยไหมหนูเขียน essay เป็น final exam ค่ะที่โรงเรียนแต่ว่า EP ก็ต้องเขียนเอเซ่ทุกเทอมอยู่แล้วป่ะถูกไหมหลักสูตร EP เขาจะให้เขียนเอเซ่บ่อยใช่ก็ไป apply ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นข้อสอบยากๆเนี่ยพี่ก็จะดึงส่วนใหญ่ก็จะดึงข้อสอบจาก IELTS นะมาลงให้เราฝึกทำนะครับแต่ว่ายังไม่ได้อยากให้ฝึกเขียนอีกนะเพราะว่ามันต้องรู้คอนเซปต์การเขียนเยอะเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมีสไลด์เพิ่มขึ้นไอจะแชร์ให้อยู่ไปเรื่อยๆแล้วกันโอเค Alright hope you understand what I'm saying today right okay so thank you so much and see you on this Wednesday okay bye bye Thank you bye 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 bye